Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang ni Rafi a kaayan-ayat ni Vanessa. Mangal-ala daytoy iti kinadoktor, idinto ta maysa met a librarian ni Vanessa. Idi nagsikog ni Vanessa, saan a kayat ti pamilia ni Rafi, ta maysa daytoy a marigrigat. Idi madlawen ti tian ni Vanessa, nagawid daytoy a nasakit ti nakemna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agmanoak man, Tatang, Nanang. Kaasiannaka ti Dios, anakko. Pakawanendak koma. Adda madi a napasamak kaniak. Masikogka kadi, anak? Itay pay a nadlawko. Asino ti ama ti sikogmo? Babai met dayta kaduam. Binaybay-anak ti nakasikog kaniak, Tatang. Nanang. Anian ti gasgasatmo, anakko? Apay ngamin a nakirelasionka iti pagduaduaan a tao? Diak impagarup a kasdiay a klase daydiay a tao, Nanang. Ti ngamin dadduma a lallaki, nasam-it ti saritada. Isu a saankayo a paallilaw. Nasayaatda no dida pay naala ti kayatda. Ngem no naaladan, pagtallikudandakan. Ngem amin a madi nga aramid, addanto katukadna, Tatang. Ay, saanka nga agilunod, anak. Saantayo a kukua ti panagibales. Ay, bay-am a ti pasamak ti mangdusa iti asinoman a saan a nasayaat ti aramidna. Napanak iti library a pagpapaayan ti dangna, ngem awan kano metten idiay. Immikat ket nagawiden. Agsubli pay ngata inton makaanak, Mama? Apay koma no makaanak? Adda kadi manen planom a mangbulatsing kenkuana? Adaywam daydiay, ta bastos a makisasao. Nasakit siguro ti insawangyo kenkuana, isu a binastosnakayo, Mama. Dimo man isakit daydiay nga ampang. Masuronak iti imbagana nga adda kano timmawidam. Dakayo kadi ti dakdakamatenna a timmawidak, Mama? Dinak man katawaan, ta masuronak laeng. Di imbagayo koma a like mother, like son, a? Apaman a naibagana, ket pinanawannakon, ipungotko koman ket. Imbag ta nasingpet dagiti dadakkelmo. Didaka kinagura gapu iti napasamak kenka. Manipud pay ubingak, diak ida inikkan iti pagsakitan ti nakem. Nagsingsingpet ken nagtulnogak kadakuada. Isu gayam a nasingpetka, ta nasingpet met dagiti dadakkelmo. Maladingitanak laeng, ta nailaw-anak iti tao nga awanan konsensia. Napatpateg ti kinabaknangda ngem ti kasasaadmo. Maysa laeng a sao ti dadakkelna, pinatina met ida a dagus. Saannanto ngata a tarigagayan a makita ti anakmi? Diak ammo a. Apay ngata nga adda met kasta a klasen ti tao? Wen ngarud, no apay ketdi a namatiak iti karina, ulbod met gayam. Kasanoka pay ita, anakko? Dika pay met makatrabaho. Mairaman ti anakmo a kaasi no awan ti aggapu iti amana a suporta. Inton makapasngayak, awirenyonto ta mapanak idiay abroad, Nanang. Isaganak ti masakbayanna. Ala, adda kenka. Kasta met a saan a bigbigen ngamin ti amana. Daksa gasat ti anakko, Nanang. Awan mapuotanna nga ama. Ay, saan a siksika ti kasta. Aduda a naipasngay nga awan amada. Ikagumaakto nga ikkan iti nasayaat a masakbayan, Nanang. Tulongandaka, anak. Uray awan ti amana, saantayo a baybay-an ti ipasngaymo. Agyamanak kadakayo, Nanang. Asino pay ngay ti agtitinnulong no saan a datayo? Ladingitek ti napasamak kaniak. Pati dakayo, mairamraman. Ket ania ngarud ngay? Kasta ti pamilia, anak. Saan nga imameg ti asinoman nga agkamali no di ket tulongan. Rafi, kailalaam kadi pay diay mamirmiraot a sinikogam? Apay a nadamagmo dayta? Saan a maikarikanka daydiay. Maysa laeng a librarian. Idinto ta maysakanton a doktor. Kapilitan a lipatek. Uray napintas, ta saan met a maibagay kaniak. Kasta, a. Adu dita ti mabalinmo nga isukat kenkuana. Dimo lang amin makita ket. Naay-ayoak iti kinapintas daydiay a babai. Nagpintasto met ngamin. Uray napintas, a, ta mamirmiraot met. Ay, apay, dinak kadi makita? Ania ti imbagam? Diak naawatan. Kua. Mapantan idiay pagadalan, kunak. Nasaysayaat pay. Idiay met a talaga ti turongta, saan kadi? Joanne, adda kadin kaayan-ayatmo? No armennak ket sungbatanka, maaddaanakton iti boyfriend. Nasao kaniak ti kaadalam nga agnagan iti Joanne, nga adda kano idiay abroad dagiti dadakkelna. Wen, Mama. Apay kadi? Di pay la ket isu ti inaremmo, ngem daydiay a mamirmiraot. Ania koma ti maganabmo iti daydiay a babai? Nagpintas met ngamin, Mama. Uray napintas, ta nababa laeng ti nagadalanna. Idinto ta sika, doktorkanton. Dimo kadi ibain daydiay a babai? No iti pintas, isu pay laeng ti nakitak a kapintasan, Mama. Ngem no damagenda no ania ti nalpasna, ania ti ibagam? Nababa laeng ti nagadalanna. Saan a maipannakkel. Mama. Katawaandaka laeng dagiti tattao a nangato iti gimong. Maawatannak kadi, ha, Rafi? Rafi, mabalin kadi nga inton malem ket umayka idiay balaymi? Adda kadi okasion a maangay? Nangato ngamin ti gradok iti exam tayo. Isu nga ag-celebrate ta. Wow, ah. Nangato nga agpayso ti naalam iti test tayo. Isu nga umayka, ta uminum ken agpa-take outak iti makan. Saanko a mabalin a paayen ti grasia, narigaten. O, sige ngarud. Namnamaek ti umaymo idiay balay. Adda kadi pay awisem nga umay? Sika laeng ti espesyal a sangailik. Dandanin ti bakasiontayo. Isu nga agrelax ta met sagpaminsan. Okay, tay kunakon. Madi a paayen ti grasia. Makalawasakon ditoy lugaryo. Agsubliakon idiay siudad. Agyamanak iti umaymo ditoy balay. Umaykanto manen pumasiar ditoy. Saanka kadi a pumasiar idiay siudad? Saan siguro, ta dakkelton ti tianko. Ditoyak laengen, inggana a diak makaanak. Inton dandanika aganak, umayka laengen idiay kaserak. Kaduaanka a mapan idiay ospital no aganakka. Ay na, imbag la ketdin ta addaka a kanayon no kasapulak ti tulong. Saan kadi a kasta ti aggayyem, agtinnulong? Sikan ti kasayaatan a gayyem, Jenny. Uray sika met. Sikan ti kasayaatan a gayyemko. Rabiin. Ngem, ayan ni Rafi? Napan kano idiay balay diay kaadalanna nga agnagan iti Joan. Apay a napan idiay? Addan sa kano selebraranda. Mayat met ketdi no mayasideg iti daydiay a kaadalanna. Maymayat daydiayen ngem ti mamirmiraot a sinikuganna. Wen met ketdi a. Nakunam nga adda idiay Amerika dagiti dadakkelna. Addanto met posibilidadna a mapan ni Rafi idiay Amerika. Sigurado dayta. Uray datayo met a. Nalaka a maipagna ti papeles no adda ti umuna idiay. Wen a, no makapan diay kaadalanna, mabalin a sumaruno ni Rafi no maasawana. Ket nalakanto metten a makapanta idiay. Agbalintanto metten a green card holder no kaskasano. Nabartekka kadin, Rafi? Sikan sa met ti nabartek. No siak, kabalak pay ti uminum. Mayat pay laeng ti ayos ti arak iti karabukobko. Uray siak, kabaelak pay met. Inton saankon a kabaelan, itulodnakton iti siledko, ha? Tapno maymayat, ituloyta laengen ti aginum iti siledmo. Amangan no saantanton a makapagna a mapan idiay no nabartektan. Nasaysayaat pay. Adda met lamiseta ken tugaw idiay siledko. Inta ngaruden, itugottan ti in-inumenta idiay. Saggaysata iti bote nga alaen. Uray sagduduata pay, no kabaelam pay ti uminum. Anay, kunak sa iti ulok, a. Ha? Akin siled daytoy ayanko? Ha? Apay ngay? Kaabayko ni Joan iti kama. Ket lamo-lamokami. Joan! Joan! Bumangonka! Joan! Apay kadi? Makaturturogak pay laeng. Joan. Kitaem ti langata. Apay, dika kadi makapungtot? Ania koma ngay ti pagpungtotak? Nagayatanta met ti napasamak. Ha? Sige, maturogka ketdin. Awan aniamanna kenkuana ti napasamak kadakami. Inturogna manen. Planona kadi daytoy a napasamak kadakami? Siak laeng ti inawisna. Oh, talaga a plinanona daytoy. Arakupenka tapno saanka a pumanaw, Rafi. Agiddaka pay, ha? Bigaten, ngem awan pay ni Rafi. Kaawatan a naturog idiay balay da Joan. Awagam a, ta ammuem no idiay a naturog. Sige, ta awagak man nga agpayso. Idi pay la koma rabii ket inawagamon. Inawagak ngem dina met sungbaten. Amangan no madama ti happy-happy, isu a dina masango a sungbatan ti awagko. Ita ngaruden a ti panangawagmo. Amangan no adda napananna a sabali. Agtalnaka ngarud, ta awagak. Hello, tita. Siakon ti nangsungbat iti awagyo, ta nakaturog ni Rafi. Dita kadi ti nagturoganna, iha? Wen, tita. Ditoy kuartok a naturog. Nabartekkami ngamin nga agpadpada. Kayatmo a sawen, nagkaiddakayo? Wen, tita. Agpadakami a saanmi nga ammo ti napasamak. Ket ania ngarud ti aramidentayo ita, iha? Kua, tita. Saan pay nga agawid. Kasano ti panagadalyo? Di, agadalkami latta. Ngem inton bakasion, agkallaysakamin. Di met kabulanam ita, anak? Wen, tatang. Aldaw laengen ti ur-urayek. Maymayat no mapankan iti asideg ti ospital, tapno asideg ti papanan no madanon ti panagpasngaymo. Mapanak ngarud idiay dagus ni Jenny, nanang, tatang. Wen a, ta narigat ti agbiahe iti adayo no agpasikalkan. Irubbuatko ngaruden dagiti gargaretko a mapan. Itulodnakan ni nanangmo. Ay, uray dita laengen pagurayan ti lugan, Tatang. Kaasi met ni Nanang no umay pay laeng idiay siudad, sa agawid manen. Ngem amangan no aganakka dita dalan. Saan pay, Tatang. Ti imbaga ti doktor ket dua pay a lawas. Ala, agrubbuatka ngaruden tapno sigurado. Narigaten. Oh, addaka metten, Vanessa. Aganakka kadin? Kabulanakon, ngem saan pay met ketdi nga agsaksakit. Imbag diay sakbayem nga agpayso. Adayo met ngamin ti ospital idiay lugaryo. Awagakto ni Nanang no mapanta idiay ospital, tapno addanto kaduak idiay. Ay, wen gayam. Nakitak met nga agkibkibin da Rafi ken diay kanayonna a kadkadua a babai. Kaadalanna siguro daydiay. Bay-am no isu ti kayatna. Isu siguro ti kayat dagiti dadakkelna, a. Adayo a napimpintaska ngem iti daydiay a babai? Adu siguro ti linaon ti bulsana. Isu nga uray saan a napintas. Oh. Anay ko. Apayen? Agrupangetka metten. Mapanta kadin idiay ospital? Agsakit met nga agpayson ti tianko, Jenny. Sabali ti sakitna. Aguray ngarud ta mangparaak iti taksi. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.